الفاتح لما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه. أما بعد. Yang mulia Datuk Sri Setia Dr. Haji Jaafar, Timbalan Mufti Kerajaan, Yang mulia Dr. Hazri bin Haji Kipli, Naib Chancellor Universiti Brunei Darussalam, Yang mulia Datuk Sri Setia Dr. Haji Dini bin Haji Abdullah, Penolong Mufti Kerajaan IFTA, Yang mulia pegawai-pegawai kanan dan hadirin yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya minta maaf karena lama tertangguh tidak dapat menunaikan hajat habis kita untuk saya menyampaikan tazkirah mengenai tadabbur Al-Quran. Apa itu tadabbur? Tadabbur ialah satu istilah khusus, berarti memikir, mengamat-amati, menghayati, menyingkap rahsia dan hikmah ayat-ayat suci Al-Quran atau Al-Hadis. Dalam makna tadabbur itu bukanlah satu kerja yang mudah yang boleh dibuat oleh semua orang, melainkan oleh orang-orang yang ahli dalam ilmu Al-Quran sendiri selain ilmu bacaan, ahli dalam ilmu agama dan menguasai bahasa Arab. Kerana tadabbur berarti merenung atau memikir tentang arti dan rahsia ayat-ayat yang dibaca. Misalnya surah Al-Fatihah. Mengapa namanya Al-Fatihah? Mengapa ia diturunkan? Apa yang berlaku ketika ia turun? Kemudian baru isinya. Kita baca ia sambil memahamkan maknanya. Alhamdulillah, itu apa maknanya? Rabbil Alamin, apa maknanya? Ar-Rahmanir Rahim, apa? Maliki Yaumiddin, apa? Iyyaka na'budu, apa? Wa iyyaka nasta'in, apa? Dan seterusnya. Guru saya yang mengajar bahasa Arab, beliau itu setakat membaca surah Al-Fatihah ini pun beliau akan menangis. Menangis sungguh-sungguh sehingga terisak-isak. Terutama saya perhatikan apabila ia menyebut Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bahwa Allah lah yang disembah
dan dia juga yang kita minta pertolongan. Beliau itu menangis. Sebab itu kalau diminta jadi imam, kadang-kadang menolak, takut terganggu. Bila dia membaca surah Al-Fatihah, dia akan menangis. Ini namanya. Mengapa dia menangis? Karena dia faham secara mendalam akan maksud ayat-ayat dalam surah Al-Fatihah itu. Inilah namanya dia membaca sambil mentadabbur. Al-Imam Mutawalli Sya'rawi rahimahullah, bekas mufti dan Syekhul Azhar, semasa saya berkursus di Darul Ifta Mesir, beliau telah memenuhi sebulan penuh Ramadan dengan berceramah menafsir Al-Quranul Karim yang bertempat di masjid-masjid pada tiap-tiap hari Ramadan. Dengan memegang naskah Al-Quran di tangan, beliau berceramah mengupas dan menafsir surah demi surah dan ayat demi ayat tanpa memberi peluang kepada kita untuk mengantuk. Tetapi menyambut ceramahnya, para pendengar sering kedengaran mengucapkan tasbih subhanallah, Allahu Akbar. Menunjukkan dua-dua penceramah dan pendengar sedang mentadabbur Al-Quran yang dikupas oleh penceramah. Inilah satu contoh ayat-ayat suci Al-Quran dibaca dan sekaligus ditadabbur. Ini boleh kita sifatkan sebagai tadabbur peringkat tertinggi. Pegang Al-Quran, naskah Al-Quran, buka lembaran demi lembaran, ditafsir dan dikupas. Saya kira inilah tadabbur peringkat tertinggi. Sementara kita orang awam, bolehkah kita juga mentadabbur Al-Quran? Jawabnya boleh. Kita orang awam yang bukan peringkat Al-Imam Mutawalli Sya'rawi, kita juga boleh mentadabbur Al-Quran. Hanya kita sesuaikan sahaja caranya. Kalau kita mungkin tidak mampu untuk mengikut cara Al-Imam Mutawalli Sya'rawi, kita pakailah cara kita sendiri yang kita mampu. Macam mana? Mungkin kita akan menebuk-nebuk ayat-ayat dalam Al-Quran. Kita pilih ayat-ayat yang mudah, ayat-ayat yang pendek-pendek. Tetapi jangan pikir
ayat-ayat yang mudah, ayat-ayat yang pendek itu kurang status. Jangan pikir begitu. Ayat Bismillahirrahmanirrahim saja. Adakah kita sudah mentadabbur? Ayat Bismillahirrahmanirrahim sahaja. Mari kita mentadabbur ayat yang pendek ini. Ayat yang pendek ini adalah ayat besar. Ia disebut di semua surah, melainkan surah At-Taubah saja tidak ada. Menurut imam kita, Bismillah adalah sebahagian dari ayat Al-Quran. Jadi ia juga harus ditadabbur. Dan mentadabbur Bismillahirrahmanirrahim adalah perkara yang mustahab dan sangat hebat. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu malaikat Jibril alaihi salam apabila malaikat itu mendatangi Nabi membawa wahyu, mula-mula yang diucapkannya ialah Bismillahirrahmanirrahim. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya, manakala turun Bismillahirrahmanirrahim, bergembiralah sekalian penduduk langit, para malaikat. Bergoncang arasy Allah Ta'ala kerana kehebatannya. Turun mengiringinya ialah 1000 malaikat. Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha pula mengkhabarkan katanya, sebaik-baik turun ayat Bismillahirrahmanirrahim, bertasbihlah, membaca subhanallah gunung-gunung, bukit-bukit, sehingga tasbih mereka itu dapat didengar oleh penduduk Makkah, sehingga berkata orang musyrikin bahawa Muhammad telah menyihir gunung-gunung, menyihir bukit-bukit. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau orang mau berubat, Bismillahirrahmanirrahim adalah obat besar. Diriwayatkan Raja Rom Kaisar Raja Rom sakit kepala, dirawat oleh doktor-doktornya. Habis sudah doktornya, di negerinya sudah habis merawat sakit kepalanya, namun tidak mau baik-baik. Lalu Kaisar Raja Rom teringat untuk bertanya kepada Sayyidina Umar radhiyallahu an. Beliau itu mengutus surat kepada Umar bertanya kalau ada orang-orang Islam terdapat ubat yang boleh mengubat sakit kepala. Lalu Sayyidina Umar mengirim sebuah songkok kepada Raja Kaisar
untuk dipakainya. Kirim songkok. Raja Kaisar minta ubat, tapi Umar mengirim songkok, suruh pakai. Bila Raja Kaisar menerima songkok daripada Umar, bila dipakainya, sakit kepalanya hilang. Selama ia memakai, selama itu sakit kepalanya hilang. Yang herannya apabila dibuka songkok, ialah masihlah ada masa-masanya yang membuka. Ia akan tidur kaya, kenapa dibuka songkok? Sakit kepalanya berulang. Pakai, baik. Buka, sakit. Kaisar berpikir, apa ini? Apa rahsia songkok yang dikirim oleh Umar? Bila dipakai, sakit kepalanya baik, dan bila dibuka, sakit kepalanya berulang. Lalu dia pun membuka-buka di dalam songkok dan kedapatan sehelai kertas bertulis Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Umar tidak kirim pil, tidak kirim harba, tidak kirim yang lain-lain, tetapi dia kirim songkok yang berisi di dalamnya, diselitnya di dalam songkok ialah secebis kertas bertulis Bismillahirrahmanirrahim. Itu satu kehebatan yang kita jumpa mengenai Bismillahirrahmanirrahim. Meriwayatkan Ibnu Abbas radhiyallahu an bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya barang siapa yang membaca Bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, diselisihkan oleh Allah daripadanya 70 macam bala bencana. Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, 70 macam bala terhindar bagi siapa yang membacanya. Siapakah yang tidak mahu bala terhindar? Siapa yang tidak mahu? Nah, jawabnya, kalau kita semua mahu, mengapa kalau keluar rumah tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim? Mengapa kalau hendak naik kereta tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim? Mengapa kalau beriadah naik basikal tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim? Mengapa kalau masuk padang bola untuk main bola sepak tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim? Mengapa kalau saudara doktor untuk menginjek orang tidak baca Bismillahirrahmanirrahim? Untuk membedah orang tidak mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim? Mengapa?
dan paling asasi. Mengapa kalau kita hendak makan dan minum tidak membaca Bismillahirrahmanirrahim? Mengenai makan minum membaca Bismillahirrahmanirrahim ini, ada satu riwayat yang sangat-sangat menggetarkan. Abu Muslim Al-Khawlani rahimahullah meriwayatkan tentang seorang tua bersama jariyahnya. Jariyah maknanya hamba perempuan. Orang tua ini memang sudah benar-benar tua. Biasanya orang tua sangat membebankan. Makin tua makin membebankan. Makan minumnya dikalinga, pakaiannya dikalinga, mandinya dikalinga, buang airnya semua dikalinga. Tidak dapat diurusnya sendiri, melainkan diurus oleh orang lain, oleh anak cucu, oleh orang gaji dan sebagainya. Si tua dalam riwayat ini diurus oleh hambanya jariyah. Si hamba ternyata sudah tidak tahan lagi mengurus. Lalu datanglah fikiran jahatnya untuk meracun sahaja orang tua ini, biar dia mati. Lalu bila dia menghidang makanan, dalam hidangan itu ada dibubuh racun. Orang tua makan makanan yang dibubuh racun, tetapi didapati oleh jariyah orang tua ini tidak mengalami apa-apa, macam biasa saja. Lalu dia pun bubuh racun kali kedua, pun juga didapati orang tua macam biasa, tidak ada apa-apa. Bubuh lagi, bukan sekali dua, tapi berkali-kali bubuh racun, bahkan ditambah lagi racun. Racun sangat berbisa untuk membunuh orang tua ini. Namun si tua masih saja biasa-biasa, tidak mengalami apa-apa. Lalu tergeraklah hati si jariyah untuk berterus terang berkata kepada orang tua, "Wahai Tuan, sebenarnya saya sudah berkali-kali membubuh racun dalam makanan Tuan, namun saya dapati Tuan biasa-biasa saja, macam makan biasa saja. Saya heran, racun yang saya bubuh tidak memberi kesan kepada Tuan. Apa rahsia Tuan?" Berkata orang tua, "Wahai jariyah, engkau tidak akan dapat membunuh aku dengan racun.
racun insya-Allah tidak berkesan kepadaku. Mengapa? Mengapa? Wahai Jariyah, tahukah engkau sebabnya? Kerana sebelum makanan masuk ke mulutku, aku pasti membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ini pakaianku. Maknanya pakaiannya dari kanak-kanak, dari muda sampai ke tua itulah. Inilah satu perkhabaran yang mungkin ada orang menganggap sebagai dongengan sahaja, tetapi sebenarnya tidak. Ini bukan dongeng. Sebagaimana riwayat Raja Rom memakai sungkuk yang ada bismillah di dalamnya, penyakitnya terubat. Dan begitu perkara ini berlaku kepada orang tua yang diracun, namun racun tidak memberi kesan kepadanya karena berkat Bismillahirrahmanirrahim yang tidak lepas daripada mulutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal